Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir ve bugün sizlerle Minecraft'ta mod tanıtımlarının 1. bölümündeyiz. Hemen bir geçelim modumuza. Bugünkü modumuz ise gördüğünüz gibi fırınlar var. Modun adı Better Furnace. Evet, bakalım Golden Furnace ne kadar hızlı pişiriyor. Bunun hızı pek fazla değil. Evet abi, o kesin. Şunu sil. Nereden geldi? Şunu da sil. Şunu da silelim. Sırada Diamond Furnace var. Diamond Furnace'in hızına bakalım. Bu ondan birazcık daha hızlı pişiriyor. Gördüğünüz üzere diyorum. Şimdi sırada Hell Furnace var. Gördüğünüz gibi baya hızlı pişiriyor. Ama asıl hızlıyı sona saklıyorum abi. Onu da belirteyim. Sıradaki Iron Furnace. Bu baya yavaş yani. Bu arada az önce sesim az geliyorsa kusura bakmayın. Mikrofon uzaktaymış. Yeni fark ettim. Çünkü ben çok zekiyim. Evet abi, hazır mısınız? Asıl olay. Bu 64 istek koyak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ay ne kadar da tatlı. Ay ne kadar da tatlı hızla pişiriyor bu. Canım. Ay canını yedim. Sen çok tatlı pişiriyorsun. Aferin sana. Neyse abi, onu unutun. Her neyse arkadaşlar, bugünkü modumuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorum atmayı ve özellikle de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.